ayahku sama pemain idolanya, Rizky Ridho. Ini dia habis dapat tanda tangan loh di jersinya. Dari dulu, ayah fans berat bola dan aku sama ibu selalu support. Inilah cerita tanda tangan di jersey ayahku. Ini ya. Terima kasih. Ini kan bagus. Iya, bagus ya. Bagus ya. Ya udah. Ayo saya kerja dulu ya. Ya. Ya, baru ngepel juga. Minggir-minggir, Pus. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tumben pulang sore. Iya nih, alhamdulillah. Kenapa ya? Tanda tangannya kok hilang? Bu, aku ada ide. Ibu! Wow, ibu! Itu stadionnya. Ya. Bu, maaf Bu, nggak bisa lewat sini Bu. Ya, Bu. Pak, tolong Pak, buat anak saya. Makasih, Pak. Makasih Pak. Itu Om Rizky, Bu. Om Rizky. Aduh. Kamu nggak apa-apa? Wah. Om Rizky minta tanda tangannya dong buat jersey ayahku. Boleh dong. Makasih, Om. Sama-sama. Takkan berhenti di sini. Marilah meraih mimpi. Ini jersey buat kamu. Makasih, Om. Sama-sama. 1, 2, 3. Kita berhasil, Bu. Sekarang kita cuci baju dulu yuk. Rinso baru dengan teknologi laser clean, angkat 5 noda sulit hilang dengan aroma mewah. Jersinya? Surprise! Itu jersey ayah dan yang baru buat aku. Ada tanda tangannya juga. Ibu punya surprise lagi buat ayah. Apa? Terus berlari. Terima kasih ya Pak, sudah mendukung saya selama ini. Doakan saya bisa memberikan yang terbaik untuk Indonesia ya. Bilang makasih ayah dong, Om. Oh iya lupa, makasih Ayah. Wah, kalian. Makasih banyak ya. Jersey ini harus kita jaga ya. Jadi gitu ceritanya, kenapa ada 2 jersey yang ada tanda tangan Om Rizky di rumah ini. Rinso baru, raih yang berharga tanpa noda.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Agung Dwi Bramantio dengan NIM 11522200411. Di sini saya akan menjelaskan video tentang cerita tanda tangan di jersey ayahku. Video ini menceritakan sebuah kejadian dalam keluarga yang penuh emosi ringan dan nilai sentimental. Awalnya, sang ayah memiliki sebuah jersey kesayangan yang bukan sekedar pakaian olahraga biasa, karena jersey itu memiliki tanda tangan idola sang ayah yang membuatnya sangat berharga baginya. Idola yang dimaksudkan adalah Rizky Ridho, seorang pesepak bola dari Indonesia. Namun, suatu hari, jersey tersebut tidak sengaja ikut dicuci dengan pakaian lain karena proses pencucian, tanda tangan idola yang ada di jersey hilang atau memudar. Sehingga jersey itu kehilangan satu hal yang paling berarti bagi sang ayah. Melihat hal itu, Yanti dan ibu tidak tinggal diam. Mereka menyadari betapa besar dari arti jersey bagi sang ayah dan merasa terpanggil untuk membantu mengembalikan senyum yang sedih. Mereka lalu memulai sebuah perjalanan atau usaha penuh tantangan yang mengarah pada misi untuk membuat ayah bahagia kembali walau keadaannya sudah berubah. Video ini meskipun sederhana dibuat dengan sentuhan emosional dan cerita keluarga, menunjukkan bahwa hal-hal kecil yang terlihat sepele seperti jersey dengan tanda tangan idola bisa berarti sangat besar secara emosional bagi seseorang. Selain itu, video ini juga merupakan bagian dari konten promosi untuk produk deterjen Rinso baru dengan pesan bahwa untuk menghilangkan noda, serahkan pada teknologi pembersih yang tepat. Di sini saya akan menggunakan sebuah teori, yaitu teori gendered communication, menjelaskan bahwa gaya komunikasi laki-laki dan perempuan dibentuk secara konstruksi sosial dan peran gender yang dilekatkan oleh budaya Tenen tahun 1990. Dalam video cerita tanda tangan di jersey ayahku, perbedaan gaya komunikasi berbasis gender terlihat jelas melalui karakter ayah, ibu, dan anak perempuannya yang bernama Yanti. Yang pertama adalah representasi komunikasi laki-laki, yaitu yang berada di pada ayahnya. Tokoh ayah digambarkan sebagai sosok yang tidak banyak mengungkapkan perasaan secara verbal. Meskipun mengalami kekecewaan dan kesedihan akibat hilangnya tanda tangan dari idola jersey kesayangannya, sikap ini mencerminkan pola komunikasi laki-laki yang bersifat instrumental dan tertutup, dan juga fokus pada objek atau simbol jersey sebagai identitas atau kebanggaan, minim ekspresi emosional secara langsung. Dalam perspektif gendered communication, laki-laki sering disosialisasikan untuk menyembunyikan emosi dan menunjukkan keteguhan, sehingga perasaan ayah lebih banyak ditampilkan melalui ekspresi nonverbal. Pada representasi komunikasi perempuan, yaitu Ibu Yanti, sebaliknya tokoh ibu dan Yanti menampilkan gaya komunikasi yang ekspresif, empatik, dan juga relasional. Mereka peka terhadap perubahan emosi dan berinisiatif untuk bertindak demi memulihkan perasaannya. Karakteristik komunikasi perempuan yang tampak dalam video ini meliputi kepekaan emosional, fokus pada hubungan dan keharmonisan keluarga, upaya menjaga perasaan orang lain. Dalam teori gendered communication, perempuan cenderung menggunakan komunikasi sebagai saran merawat relasi dan membangun kedekatan emosional, sebagaimana ditujukan oleh usaha ibu dan juga Yanti untuk mengembalikan senyum ayah. Intinya, berdasarkan teori gendered communication, video cerita tanda tangan di jersey ayahku merepresentasikan perbedaan gaya komunikasi laki-laki dan perempuan yang dibentuk oleh norma sosial. Laki-laki digambarkan lebih tertutup secara emosional, sementara perempuan berperan aktif dalam komunikasi, empatik, dan pemeliharaan hubungan. Representasi ini menunjukkan bagaimana komunikasi sehari-hari menjadi medium pembentukan dan penguatan identitas gender. Sekian dari saya, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.